Bangah lu, Jo. Yo. Tangah hari, ya. Hah? Tangah hari. Malah. Ah, beko lagi entek, ya. Iyo. Dah, duduak baruang tu lah. Nah, goreang ni ado nan tu, ah. Goreang? Yo. Ko goreang ah. Oh, iyo. Tak taso lah, nak, alah jam 12 ko lagi namo eh. Ko kopi ko? Yo. Di Sarina ka kuah banyak, nak. Alah bara piriang sudah ko, Jo? Ah, tabagian kuah ko. Awak lah lambek tu tibo di sawah tadi. Aia ka lamo nak, mantuak tangah hari. Inai lo ah. Yo. Kan goreang di lo. Iyo, eh. Iyo. Tu sudah ini ka. Ayo. Iyo, ya, mandang, ya. Itulah. Caliak anak lah gadih gadang, yo. Nah, tu, bah. Iyo, kadang lah payah lah namo kalau anak lah gadang ko, yo. Jadi itu penghasilan ndak cukuik kalau iko usaho dek, yo. Ndak usah jo pikian. Tia tu dulu urang rajin tu. Belum pulang, ya? Ah, iyo, itu Tia tadi ko manyapu kelas. Tugas ado lo sakali, itu tugas di sekolah. Tugas apo? Matematik. Lagi ndak buek tugas doh. Iko tugas yang ma ko? Tugas patang. Alah, sudah. Wih, capek yo. Emang lu kumpuan itu? Emang lu kumpuan itu? Kan bisuak kumpuannyo. Iyo, yo. Iyo, yo, nyo carito. Apo tu? Yo, ibo bak mancaliak abak tu. Baa, baa? Iyo, dari dulunyo mandarita jo, karajo ka sawah. Jadi, kayak, baa yo, manyusahan jo rasonyo kini tu. Alun biaya sekolah yo lai kan. Rasonyo capek tamat sekolah yo rasonyo. Tu beko bisa cari karajo, bantu abak. Ibo bana ati mancaliak abak tu. Badan lah, dulu gadang badannyo kan. Agil nampak dulunyo mah, badannyo gadang, kini lah kuruih namonyo tu mah. Sakik-sakikan lo. Yo, rajin-rajin nyo Tia sekolah. Antah lai tamaik, cari karajo lai. PR tadi tu bialah awak buek lah. Lagi awak buek. Dio tolong ajo lah yang buek deh. Indak lah. Tunjuakan deh. Jadi, aman. Jadi, picayolah, Jo. Mungkin anak Jo tu lah lambek dapek karajo deh. Dek umua lah gadang namonyo. Nyo tu lah bapikia nan ma nan ka elok. Iyo, mungkin iyo. Cuman kini nampak inyo ko lah acok kalua rumah, ndak mode yang biaso lai. Itu yang mambuek ambo ragu kini. Andi. Andi ndak ado niat cari karajo? Lai, sabananyo. Tapi alun ado basobok lai doh. Yo, sacapeknyo Andi tu ado karajo nyo kan. Awak lah pacaran dari SMA. Nah, mungkin awak pacaran taruih jo, tu bilo nikah, gai? Yo, juo. Tapi kan kini kan lagi bausaho untuak cari karajo. Untuang capek dapek karajo. Amin. Biar semangat. Ndak buliah lo mentang-mentang kini lah dapek karajo, ndak buliah lo patah semangat doh. Iyo. Ini Iya yang harus dinikahan. Manga sajauah sana Iya, Iya. Awak nikmati jo masa-masa pacaran awak lo. Awak baru pacaran dulu. Baru lo ko, lah 4 tahun lo pacaran. Iyo, urang kadang ado 10 tahun lai pacaran. Ya. Ko lah kariang akuang dia, sayang. Ado minum situ ko doh. Iyo, eh, nak cece minum lah. Kama lewat tu? Kama lewat lah. Tolong aja. Alah, sarasa baliak ni. Kama lah anak gadih ni ko. Tunggu lah lua lu. Assalamualaikum. Salam. Duduak. Lah jam bara juo, Nak? Jam 11. Biasonyo ndak pernah nampak dek abak anak abak pulang malam-malam siko dah. Kini baa kok sampai pulang malam pulo? Tadi ka rumah kawan, Bak. Rumah kawan. Tu baa kok ndak ngecek ka abak ka pai tadi? Abak di sawah, jauah. Awak tasasak pai tadi. Oh, model tu. Ayolah, kalau iyo model tu kini dek lah jam 11. Istirahatlah nak lai. Ah, bisuak awak pai, Bak. Pai ka ma lai? Bisuak kan ulang tahun wak, jadi wak pai samo Andi ka Pariaman. Iyo ciek pasan baknyo. Kok dapek tanyo, pai mangecek, pulang, nampak lo dek abak. Sudah tu, kalau jo laki-laki tu jan talalu dakek bana. Biko ujuang-ujuangnyo sakik awak dinyo. Elah, istirahat lah dulu. Bisuak pagi awak pai, Bak, deh. Jadi. Bisuak palingan bak lah ka sawah samo, bak capek ka sawah. Iyo, tapi jan sampai taulang pulang malam model ko lo. Ayo, istirahat lah nak lai. Yuk. Ma. Kama? Pai bacewek ke nama kini duduak siko lah. Kama pai bacewek? Ka apo, Ma? Pantai. Ka pantai. Bilo lo nama ko bacewek, bawa lah nyo kamari. Eh, celah tu dong ka kamari. Ndak, amanyo kenal jo nyo lu, bawa lah nyo kamari. Lah rancak. Rancak lah, ndak usah lah. Eh, bawa lah nyo kamari dulu. Ndak buliah pai, ndak buliah pai. Eh, dah, dah. Oke, oke. Salam, ya. Ah. Bawa nyo kamari, yo. Oke. Hati-hati, ya, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tia. Tia. Waalaikumsalam. Eh, Agil, pagi bana mah. Pas bana mah. Ah, ado apo, Gil? Happy birthday, Tia. Ingek Agil ulang tahunnyo mah. Ingek lah. Makasih yo, Gil. Yo, pai lu, Gil, di lah janjian samo Andi. Makasih, Gil. Manga baranti ni? Deh, Ama Andi sudah sobok jo Tia. Deh, ka rumah Andi tu? Iyo. Deh, sagan lah, jan lai. Ndak ado, malu santai lah. Nyo. Ndak ado doh. Deh, iyolah, capeklah nah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Iko nyo, Ndi? Yo. Eh, apo namo ko? Iko buek bungo, mano nan bungo? Iko nyo ko? Iyo. Iyo, Tante. Oh, iyo, duduak, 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 duduak. Duduak, Tia. Iyo, situ. Eh, jauah siko duduak, ah. Siko duduak. Siko duduak, biar malu, ah. Siko, siko duduak, Tia. Siko duduak. Rami nyo, yo. Makasih, Teh. Eh, di ma Tia tingga? Di ujuang tu, Teh. Oh, dakek ujuang siko nyo. Iyo. Lah lamo dakek jo Andi? Dari sekolah, dari SMA. Oh, dari SMA. Ndak ado Andi cito-cito ka Ama yo. Manga cito nah. Eh, malu lo nyo. Eh, tunggu dulu, anta ibu an aia minum dulu. Biasa, eh, biasa ado aia di jamban ko, ah. Iyo, kami ka pai. Ka pai lai. Lai, elok yo jago Tia yo. Pai dulu mah. Iyo, hati-hati. Hati-hati, Teh. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jago anak adi urang. Andi ado kejutan tu, Tia. Tapi, bae baliau adan. Tu? Nah. Jalan mundur. Iyo, jatuah. Jatuah ni, yo? Ndak baa doh. Baa. Woi, mundur. Woi. Jauah lagi. Woi, elok-elok. Naiak, naiak. Naiak. Cubo baliak badan dia. Surprise. Apo ko yo, kiro Andi lupo. Selamat ulang tahun, sayang. Makasih. Dul. Bilo disiapkan ko ni? Dari patang mah. Lah siap ni. Baa ko angin ah. Iyo, angin mah. Cubo apo lah? Baka lah. Ah, tu bialah leh. Yo, ambiak lah ko. Oke. Makasih, Andi. Kabua baa? Tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dang manga ko? Ko ha, mambarasiah-barasiah kacamato. Di ma tadi kau? Di rumah ka lapau. Singgah siko lu. Iyo. Anu namo iko padi patang baa kaba di sawah? Dia ado caliak sawah awak lah, lah bara lamo ndak ado ka sawah dah. Tah lah, aia dek paujan ko iko lah. Kok taganang yo ko baniah lo, Bu. Itulah, keong ya banyak lah. Ah, baru salasai awak carito tantang ujan tu. Lah maingkek aia tu. Ini taganang baniah di sawah tu, Jah. Itulah nan binguang ko. Cuman ambo ado nan ambo pikia kini ko. Aduh. Anak ambo sakian lagi alun nyo pulang lai doh. Alun nyo pulang lai jan mereko. Itulah, ha. Jadi pagi minta izin ka ambo, malam nyo sabuik kan. Ha, nyo ka pai pagi nyo. Tapi ndak nampak ambo yang bara pai doh. Iyo, jam 9 pagi tadi pai mah jo. Awak anta kado kami di. Astagfirullah, di jam 9 pagi tadi, eh. Iyo. Sampai kini alun nyo pulang lai doh. Indak baa-baa eh di jalan tu. Indak baa eh, anta lai pulang tu mah. Ambo usuah eh, ambo sadang tu, Bang. Ayolah, ayolah, malam-malam pulang lai ah. Eh, ndak ado sorean lah eh dah. Indak baa, ujan lo ah, turun ko. Iyo. Assalamualaikum. Salam. Bak. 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 Oh, pulang, oh. Tadi pulang, eh? Iyo, baru, baru, Bak. Sia mantan? Andi, tapi sampai situ nyo dek tasasak. Memang ai, lain soleh, nak. Iyo, tadi takurang ujan di rumah kawan. Baa ko, bisa serak jilbab kah? Eh, oh iyo. Jarum lapeh ko. Jonda berarti, nak? Iyo. Nah, ka dalam lah. Iyo. Tanggal bara lah kini ko, yo? Lah 2 bulan ndak alangan. Ndak mungkin doh, kan? Ndak mungkin, ndak mungkin. Agam lah. Iduik mati, iduik mati, iduik mati, itu ajo nyo. Musti yo dah. Minyak ado doh. Minyak lai. Lamo iduik deh. Lah. Eh, cubolah lo ko yo. Minyak lai jo yo. Minyak lai. Wah, mati dah ini ah. Mano mati? Saketek se mati, saketek se mati. Enak muah deh. Nah. Ah, gilo mikir dia. Musi deh, kok. Musi deh lah. Dah biarlah awak pelok aja. Ndak usah kan, wak, hah? Wak lah. Ndak usah lah. Biarlah ambo yo. Biko ambo bawa pulang. Siapo, si Abai nyo acok lo rumah. Kalau si Abai melokan kan. Oh iyo. Si apo, si Andi tu kawan dakek Agil tu. Iyo, dari SMA kawan mah, lamo lo kawan je tu mah. Iyo, iyo. Ah, apo karajo kini? Lah lamo dah nampak eh. Ndak lo tahu ah. Mungkin nyo sibuk cari karajo lo ajo. Oh, iyo nak ajo lah. Ah, apo lah, awak baliak lah, Long. Ndak paralu anta nah. Ndak usah, awak pulang di rumah lah. Yolah. Yo, elok jalan jo. Yo. Astagfirullahaladzim. Halo. Halo. Di ma, Ndi? Iyo ka situ kini. Dek a nangih? Iyo hamil, Ndi. Apo? Iyo hamil. Hamil anak Andi. Serius lah? Apo lo gunonyo iko bagarahan, Ndi? Ndak mungkin doh, kan? Apo yang ndak mungkin, Ndi? Awak lah malakukan hal terlarang tu, Ndi. Ndak bisa Andi pikia kok ni ka Dea. Ndak bisa mikia baa, Ndi. Iko harus ado jalan kaluanyo. Iko anak Andi, Andi harus tanggung jawab. Baa caro Andi ka tanggung jawab, sadang kini ko Andi lah ado karajo lai doh. Yo tu Andi bia nian nangguang malu kayak iko. Ndak ado jalan kalua dari Andi doh. Iyo ajo bingung baa caronyo kini ko, Ndi. Tolong lo lah Iya, Ndi. Astagfirullah. Lah bisa Andi maambiak kaputusan kini ko lai doh, Ya. Andi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tia? Mama. Ma. Ma. Eh, duduk, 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 duduk. Duduk, duduk, duduk. Eh, duduk, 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 duduk. Dek a yo namonyo, Ma? Hah? Manga manangih ko, ko? Apo ko? Tespek? sia, Nak? Iyo. Punyo Uti, ya? Iyo. Iko sia malakukan? Andi. Caliak, caliak Ama. Andi nan malakukan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, Andi. Andi ndak ado yang tangguang jawab doh, Ma. Ama, Ama beko mangecek ka Andi, bia nyo tangguang jawab, ya. Ndak, Ama, Andi tangguang jawab, Ama. Ndak, inyo pasti tangguang jawab beko. Lah kini ko, Iya istirahat pulang. Yo, jan stres. Ya. Beko pasti, pasti Ama kecek ka Andi. Andi pasti tangguang jawab. Nah, ya. Pulang dulu. Iya, hati-hati ya, Nak. Astagfirullahalazim. Apo yang babuek ko Andi, Andi? Gagal bana manjadi urang tuo rasonyo. Bisa lai nyo mahamili anak urang di luar nikah. Aduh, ya Allah. Kama lah nyo yo, alun juo pulang lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dek Ama. Duduak dulu. Dek Ama. Ado masalah? Masalahnyo kini di Andi, Mandi. Masalah, baa masalah Andi? Ya Allah, Andi, Andi tu lah magiah malu ka Ama, Andi. Masa dari ketek Ama gadangan Andi lai? Dari bayi, Andi. Eh, Ama dek ai. Berang-berang, eh. Astagfirullahaladzim. Si Tia tibo ka siko tadi. Tuh? Nyo bao tespek. Andi mahamilan inyo. Tolonglah tangguang jawab. Andi harus tangguang jawab. Maaf, Andi, Ma. Andi khilaf, Ma. Andi ka tangguang jawab. Yo, rancak baitu. Tapi Andi takuik. Beko apak berang. Ndak baa. Awak kalau jadi anak laki-laki tu, awak harus batangguang jawab. Bisuak awak pai ka situ. Yo? Andi, Ma. Maaf, Andi, Ma, deh. Iyo. Alah, alah, alah. Mangkok tadi, eh. Di ma lah, sia lah manjak okok ko. Saruak alo ko. Tes kehamilan. Ya! Apo, Bak? Punyo sia ko, Nak? Tes kehamilan. Jan ko mangecek ko punyo kau lai. Iyo, jak doh ka kau ko. Ndak den sangko kau model ko doh, ndak den sangko bana kau. Kau coreang alang di kaniang den. Kaniang den. Sia pelaku, eh? Nah, kini wak lai. Capeklah kau tagak. iko mah. Baiklah. Emosi dah, Mak. Mak, jangan emosi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan emosi tu. Salam. Salam, sia tu? Sri. Yo, Bun. Oh. Jadi, Tio ko anak Jobul? Iyo. Oh, jadi ka siko, Andi, masuak ka dalam. Masuak ka dalam. Nyo mintak pertanggungjawaban si Andi. Iyo, iyo. Oh, ndak bisa. Silakan angkek kaki dari siko. Andi ndak akan bisa untuk bertanggung jawab. Silakan pai. Bak, Bak. Bak, Bak, asa mano jaleh lah, Bak, baliang je dari tadi. Lah kok baliak awak? Bak. Bak. Astagfirullahaladzim. Abak! Bak! Baa ma ko, baa ko basuruah nyo pulang? Tu ndak paralu ang tahu doh, Ndi. Tapi basuruah batangguang jawab tadi. Iyo. Tapi, dek, alah, Ndi, ndak paralu ang tahu doh, Ndi. Yang jaleh kini ko, kami baju barangkek dari kampuang ko. Ndak usah. Baa ko harus barangkek dari kampuang ko? Tu macam ni ndak namo itu. Masuak ka dalam. Kami baju. Basah je, Bul? Iyo. Bakasiak-kasiak, ah. Eh, manga je, Bul, ko? Ado sasuatu yang ingin awak catoan, yo. Apo tu? Raso-rasonyo parjalanan awak salamo ko lah bagitu indah dan bagitu manyanangkan lah timbulnyo, ya. Tambah parhatian, kasih sayang Sri ka ambo, yo bana bagitu mandalam. Iyo. Cuman, raso-rasonyo itu tahanti sampai di siko. Dek karano ambo ka dijodohannyo dek mamak ambo. Jadi, tarimo kasih banyak sadoalah, Sri. Ambo minta maaf kalau memang malukoan ati Sri. Jadi, ambo mungkin kini terakhir kali untuak basobok samo Sri. Tapi walaupun baitu, bialah ambo antaan Sri pulang. Ndak usah. Bia ambo yang pulang surang. Halo, assalamualaikum. Eko? Ah, iyo. Apo ko? Bisa maminjam lek tu ndak ko? Minjam koperasi? Iyo. Oh, soalnyo awak paralu bana piti tu ko. Untuak anak marantau. Bisa? Tolong bana di ko bisuak pagi dih. Ah, iyo nyo bisuak pagi lo ka barangkek mah. Iyo, makasih banyak ko. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mak. Mak. Ampun, Mak. Lah, Mak, ndak usah nangih lah, yo. Buek meh lah. Agil, pulang lah, Agil lah. Baa tu? Yen surang lo. Indak, Bah. Tinggaan Ia surang, Gil, Ia surang pulang lai, Gil. Makasih, makasih banyak lah nolongnyo. Iyolah, beko kalau ado apo-apo, kabari deh. Lah, assalamualaikum. Abang. Abang, maafan Ia, Bang. Jan ko lah, Bang. Maafan Ia, Bang, Abang malu, Abang. Abang. Abang, maafan Ia, Bang. Ia lah mambuek Abang manangih, maafan Ia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah, Bang. Ma Jo, Yah? Abak sakik, Bang, di dalam. Sakik. Jadi, koperasi ko baa caro tu? Bisa itu, Bang. Tunda sajo dulu. Tunda dulu, yo. Iyo, baa nak, yo sakik ko, nak. Baa lo iyo urang deh, yo? Oh, ko deh urang Sandy pai ko, nak. Pai ka ma? Ka marantau tu, Pe. Ko baru awak baru baliak di rumah manta pitih untuak ongkoh marantau, ah. Marantau? Iyo. Yolah, awak baliak dulu. Bang. Hah? Bilo disabuik ka, Bang? Kua nyo minjam pitih, kayaknyo minjam pitih untuak pai marantau kecek tadi. Bilo dipinjamnyo? Tadi pagi awak ka rumah tu lah. Awak baliak deh, ko banyak lo kali jalan nah. Deh ya. Assalamualaikum. Salam. Kama, Yah? Hah? Iyo, Yah. Sini, sini, sini. Yo, ado, Mak. Sabar aja, Kak. Ado apo sabananyo? Cubolah carito. Andi ninggaan Ia, Kek. Ninggaan baa? Hah? Ninggaan Andi samo Andi lah tu. Emang Ia marantau. Marantau ka ma? Ndak tahu dek Ia doh. Marantau ka ma? Ndak tahu dek Ia doh. Kan rancak tu, ado yang manggaduah Ia lai tu. Ndak bisa Ia doh. Emang kalau ndak ado itu ndak bisa doh. Emang salamo ko awak ko ndak nampak dek Ia? Awak ko sayang samo Ia. Andi ka Andi yo pikian. Apo nan Andi tu guno, eh? Agil ndak tahu apo yang tajadi dek Ia samo Andi. Emang apo? Ia hamil. Apo? Ai, ndak ado utak jalan tu. Mak, Mak, ado Andi, Mak. Hah? Andi. Eh, baru pai mano nyo baru? Arah ka stasiun. Bah tu. Kalau iyo iko yang elok untuak den, bialah den tingga di kampuang. Woi! Diam! Gang. Ngapa? Wah, ndak ado utang deh. Dah buek doh tangguang jawab ang doh. Ah, mangang. Mangang. Ang binatang awak nak. Gaek den ado nak, mangang luang ka utang. Indak bautang lah. Asal ang tahu, Iya tu sayang sangaik ka ang tu mah. Ndak bapikia ang ko doh. Jadi, kini ko tolonglah patangguangjawaban apo yang ang buek tu. Den namuah tangguang jawabnyo. Tapi masalah dek gaek den, antah manga inyo disuruah den pai marantau. Tapi bialah, den batangguang jawab. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. Aduh, Bang Pahun. Astagfirullah. Begitu.